Wahashi? Ego naje, tafasi nisa. Sawa, umejene. Ego mejene. Takuwa? Simet. Ndakuwa na kete. Non? Nisa? Bishaje. Muni ayo masaha kweruje kuko. N'ubusiniwe ndamesa urumva amaji yacemeranye mbonye atamaji cyo gukorera. Ngiye gucitasha. Urumva meka kuguma nambuze no gukora ibintu by'itasha. Ngo shaga mu muteye ntangure kudandaza. Umuteye ni sawa pale. Ariko je akazi mbaro ko jindunga mu mahera. Akazi kitasha kuko mere singene ndaronka. Ariko kudandaza kujya kwicara nta kimwe ngira ndoma. Then umenga sidabishaka. Umviriza pale. Umugabo arinza kwizera akaguha amahera y'umutari. Abagukunda yabonye yuko amatasha kuruhishije jina nje Imana yomfasha nanje umugabo we wanje akamereza noba nomboye ariko Eliza menye ko umuntu bivana n'akazi aba yaramenyereye kimbura ko akazi kitashe ariko ndonka amahera ariko kudandaza ndufata amahera je ntibinyorohera kuko nta mahera birimo kire kintu cyose ndukwiga umenye ko utavuye mu nda ya mama wawe ngo ucitasha byose warabyize n'ikindi nacyo ni kucigashe bazi ubuzima bw'uko bugoye hari impamvu yobe kubwiye uzura dandaza yabonye kirusha ikindi umugabo waragukunda yashatse uruhuka isuka Eliza nibaje ko urakoze kunyizeza ukandagenda ndamubwira ko namaze kubyemera mana ngore kudandaza hama turege kurangira bazi ndabwira kugira mvome tugende Hodi hano kwa Makurata. Yego. Makurata. Kurata nyene uvuga uzomukumbura. Yega nuzindukane mikubuzo mu. Kwinyegeza ntibikibaho basha hanaye nikingiye ko ngo ntihagire n'umbona ndiko ndakubura ndumugabo. Sinzi ngo nzomenyera gute. Nakubura umugore ari ngaha ari. Iyeheye reka ntaho kiri ngaha yaragiye. Yagiye he yarahukanye. Oya reka ntitukahukane yagiye hiyo hagezweho. Ahagezweho he. Ntuziyo hiyo mu bihugu by'abarabu ko ariyo hagezweho yagiye kurondera ubuzima yaransomesheje aranyumvishe ko ategerezwa kugenda nanje ca ndamureka. Shamurazi ubwenge n'ukuri. Ubarabu. Ubwo n'umugabo wanje yaratevye gamana. Hariya anya hari amahera muzoronka ubuzima bwiza ariko umugabo wanje aguma samara. Nimazuca ubwenge ryari gamana. Nawe yambwiye ati bahize umugabo wanje ati umwana w'urunyegeri aronka ruko yiyimbiye. Ego kabisa. Ego kweri byo kugenda ivyo. Ego kweri yaragiye. Ahubwo nanje umugabo wanje turahura. Nanje azonyemera ko ngenda. Ngiye gukora uko bishoboka byose. Nanje umugabo wanje azonyemerera. Sha mugabo rero jewe ndatanguye kumba mu minsi zinda nzokwagarisha igiti uzohora ndabira ko musipi nawe ufunze kabisa. Yarambwiye ati ninshikayo reka tuzotangura kuvugana mu minsi zangira zoba yanguriye agatelefone. Sawa nimwatangura kuvugana uzomundamukirize ati Eliza yambu. Yego kweri hama natwe nimuzokibagire ahubwo nanje arankorera idiri hariya nanje ndabe ko nokaro. Ngiye kuyaga n'umugabo wanje. Asha n'umunsi niturica. Umugabo ariko yarakomeye none. Yarakomeye. Kaza kumbwira ko ndiko ndakubura. Arambwira ko yasanze ndiko ndakubura. Erega n'ubuzima. Rega abarundi bayamaza ati bita kurabura baha. Yego. Asha musigara amahoro. Yego mukama wanjye. Kanibandanirize. Nama kuganira. Oui bébé.
Waramutse amahoro. Basha cyane gose. Uko kuraba amazi atasi. Ndacerewe ubona ko ukeye. Oya bebe ndakunze nyagasabu. Oya shisha kuyireke bebe. Nta kibazo. Mbewe hoho nuja gukora. Sheri ejo nakoze cyane numva umugongo uri kurangira. Okay. Hama nta kibazo sivyo. Nagiye ndafise akazi hari umutipe ujya mu fundi ya ejo yambwiye yuko ari ahantu tuza kuja gukora akazi kiyede. Uruhuke sivyo? Ego. Nibyo sheri. Ego nze kuruhuka. Hama reka ngende kuko burakeye. Sheri ari nkuru nagira ndakubwire sheri. Inkuru nyabakido. Urezi wa mugore wabahize ishusho. Bahize namubona bahize. Yaragiye. Inde umugore wabahize? Ego. Yagiye. Yagiye muri Omani. Ari mu bihugu by'Abarabu. Ego. Abandi bo urugendo rwiza. Shiri naje nashaka nzogende ndakugura imodoka na etage ndakubakishiriza etage. Bebe uzomenya ryari yuko wewe usumba agaciro amafaranga ndakubwiza kuri bebe wowe uraruta amafaranga. Okay ikindi naco Jesse nshobora kubaho nk'amarindwi yose tutari kumwe nawe nubwo ndungikira amafaranga ameze gute ntakubona we hafi yanje byonanira ukuntu nubaho utari hafi yanje. Okay Shiri nuzungumije ku mutima no hari genero nk'amafaranga ugasanga ndakwibagiye none se ayo mafaranga yawe amaze iki Shira nkunda cyane gose. Okay hama reka ngende gukazi kubera urabona ko ukeye sivyo? Sawa shiri. Yo shiri uzi kwibukashije nze kwibukije uratanguye nze kwibukije ntujye mu restaurant. Ubwo mumbwire ko nza kuva hariya ruri marino ngaha. Shiri ndakunzanira inge mu gasorori. Uze kunzanira inge? Mugabo wandi bamaso abafundi bava abantu kaunzanira ari inge. Shiri ko dukunda. Bava bantwenga. Nimubona gute? Je ndagukunda urukundo rwacu nibwo mukizungu she. Sawa, okay ndemeye uraza kuzizana. Sawa. Bebe ndagukunda. Cyane gose. You are beauty, uri mwiza cyane. Mukuru. Bye. Ego bebe. Bye. Mama, ngo banjanye ko ngenda. Hello? Okay, niba mpamvu nyina kibazo. Sawa internet. Mama jukura bakuru bashaka gukorana bashaka ko baba kuri professional. Yego byose nakurikiranye na Betty abakanda ndakumenyesha manze kanze ndakurikirana abana nakubwira ibyo nakurikirana. Okay. Niba wakurikiranye ndakwizeye wowe urabyitaho cyane kandi félicitations. Oh merci madame. Uko nziguze warakoze neza cyane. Yego. Badanya kazi Sawa. bibaye ngombwa ubishure. Yego ndaza kubishura tunakonform. Okay. Sawa. Sawa.
ariko neza karacingani urero abagabo bose bo muri iyi site wabigaruriye nk'ivyo no kubaza bivuze ushase gushika kuki ndabivuze kuko mbona imigenderanire yawe n'umugabo wanje umenga mugeze kure ariko ubu nasoni bigutera je umugabo wanje yari nyime ko zompa umutahe wo kudandaza ariko umutahe yawunyimye kubera wewe ngira ntabwo yarashaka kuguha umutahe burya iyo abashaka kuguha umutahe uri umugore wo kunyuma kubera jewe urambona imbere y'umuryango wawe nje kugusuhuza ngo nje kurondera umugabo wawe shanka urya muhimbiri atazi koga no kwambara ubona yuko yagenda na jewe ndaba kwanza umuntu yirirwa mu matafari yirirwa mu gondo ubona yagenda na jewe ndaba kwanza ariko neza nta byishimo kubwira icyo ndi gusa ni umugabo wanje utatumanyika neza umugabo we wawe ashaka kubera munganya level jewe ujya nitwonganya level ndaba kwanza ingene umwana agororotse ucuraba n'umugabo wawe ingene ko nzareha ubona yuko je umugabo ashobora kuronka amara nsohoka na jewe ariko tugenda nasha bene abo biwawe tugenda n'abafise amaprado amavewit umuntu adafise nafujijeho baratwogenda ni byiza ariko gikuru uko jewe bandisha kangabura kanyambika icucucu ndagishimira ariko ino kigera nari ibyo kurakora byose ugume wiyumvira ko nawe uri umukobwa awe uri kuri no mwanya ndetse twarigeze kuba twarahaciye naho wahaciye ntiwashoboye gushika kuri level ndimwe kwanza ndaba kwanza ingene umwana agororotse ucuraba nawe izakera ziwawe wari umeze uko neri uri umukobwa ibi byose ndazi ko hazobira ndashaka kunteza ugwa ubibone ahubwo mbere nico no kubwira nimanuriya gusa ngomba ndaguwe genda ufate umugabo wawe nyimba utaruzi kumuha care ugende wigishe kumuha care siko hama gusa cyo nakubwira genda ufate uzirike umugabo wawe mu nzu ntazosubire kuboneka gusohoka mu nzu kubera yasohoka azobona byinshi cyane ko icyo cyaramusaziye kuri ubwo rero ndagusavye ureke kunakariza umwanya genda ufate umugabo wawe ahe urabona ngesema ry'umugore ariko nari byose uzobibona Mangara mungara. Peshe bagiye he? Ngende cyane. Ariko bakumbira baje. Ndamurindiye. Bana karibu. Nabo ndinzira nwagiye. Nari nashiri umugabo wanje ndavuze. Ahubwo gira usora gatero desk tugane ndakubwira ivyanje ni atari numva ndemerewe. Ibiki kandi umuryango urangura Ni atari. Tena ragazzi twishati. Umayiriza. Jivyanje numva kuri no mwana uvumenga bingiza ahantu. Ndetse n'umugabo wanje. Urakazi kagakobwa kishebe durangaha muri site yacu. Kajya kaneri, kajya konze kuruherere maso. Akamugesigaye kitaneye. Kajya nyene. Kagize iki? Asigaye gendana n'umugabo wanje. Sa? Asigaye gendana n'umugabo wanje. Ukabyemera? Nagashangire gute. Twarahuriye mu barabara. Ndabimubwira. Yari tozi yarantuse. Nibaze nta kanshikanye. N'umugabo wawe ashaka kwimara amazi. Hama n'ikintu je kibandanya kimbabaje. Nawe umutene naramusavye yarawunyine. Je ndashaka kuba nibaze ko nakajya gakubwa ko kabiteye. Sa? Kunda kugeze ndageramira kugira migwa ndageramiwe. N'umugabo wawe ko atarameze uko. Ahubwo jeje nyindabura hiyo ngishaye huye. Urazi ndakubwira ikintu kimwe. Usanga yararonse abagenzi babi. Ariko nawe usanga ari amakosa wamumukosereza ariyo mpamvu. Amakosa? Shairiza, jiri kuko Imana. Nta makosa mbona ko je naramukuriye yotuma akurikira urya mukobwa. Ahubwo ikintu kimwe je niyumvira. Ndumvira ko urya mukobwa bakoresha imiti kuko si gusa. Ahubwo rero dukurikire kajya gakobwa tugakomeshe kuko nanje jazontwara umugabo. Niko bimeze natangiye yahere kuba je butya dutwara uwawe. Ahubwo je kintu mbona rero. Tugende. Karambona.
ari byiza amanyoye usanga bafite kabanga kwanza atasoma no gusoma ndabyifuza ndabafashe nikuni kiparatu niwogere rero sheho gutwara abagabo b'abandi aho rero wazungutse murangacimbiri kose waronda abactrice baza kugwana na jewe umva nawe ndakubwiresha mugore nuwi wawe uziravuga make ahubwo mengora umutsi wamushizeko umuntu wakanashaka no mushira nta niyambu yosubira kuguwa hubwo rabugende n'ubunyene naramukwega azinyera gusanga ngaha wiwanje agendana n'agakobwa nka wewe ahubwo racero kubwira irinde umunwa ntuze wigira ngaho mu actrice kubera ku munota ndamushatse no mushira ntiyambu ntiyosubira no kugutahira cyangwa asubire no kugwa ntiyambu ahubwo bamakini wesha aramura agacimbiri bigize nk'umuntu azi kuvuga ko neira washitse madame ahubwo itondesha ahubwo ujya mu ngungira yarabuze n'abakobwa reshe raba ingene usa yakanako ingere gasa n'umwera n'impuzu zose ari umwera mbe kwirirwa mu kudandaza ubufu kandi kirirwa mu matasha mugenda cyamuze muri to ndagowe tekana sindagutwana wawe ndakubaye ugura amaze kwiraba urabe ko nsukubusa Haza kiriri ndabaneza kwanza mugama kasha kandi ngano wagumundugiriza ibisazi nzo mutwara roterote ndambwira hazara gutahiye mvize ndakubwira jewe kuri no mwanya konje we sinzi ko bona kuri mwiza ubwo kwanja urumaze kwiraba biraba uruherehere konje kunugwa kumazi uru ruherehere nyene nugo umugabo we yankundiye apana uri umukobwa nk'uyu kifatanya n'umwanda imvyari imwe nyene ingere gasa n'umwera ahubwo mumbe mu mazi mwabuze déplacement ego kuruza gushikana imbere yo muryango wanyu arero mwaje mushuha ngo muje kubaziza abagabo reka ndabereye dogi uyu bundi ibintu harimo n'ibiki namuhaye amafaranga byose nahejeje Allo ndameze neza hama ndashaka ndakubaza kubera iki amafaranga yose nayaguhe wambwiye ko bikenewe byose ndabiguhe kugira ngo nkore ibintu byanje neza nkaba nsanze atani imiryango atani idirisha atakintu na kimwe urakora ibintu wankoreye n'ibiki no ibyo sishobora kubyumva je mbashaka ibintu akazi kanje kagenda neza nacyo gituma ntanga amafaranga ni kibazo c'amatara okay nta kibazo muga mundwiza nihaze harenge dusangiye waheje kubitunganya ko amatara niyobura muri wabwizo biza lundi ubu turi vendredi nta na kimwe urakora mundwiza nditangura ntihera
mama we uragizeni ugizeni shinda kubaza ubu wewe ntiwamara iminsi 3 utajya shiri oya ntushobora bebe ndabizi abagore ntibigera mukuru mama muri abana niyo mpamvu tubita niyo mpamvu umucongereza babita ngo baby abana okay urashonje sivyo ndabizi ibintu ukunda shiri ndazi ko ukunda bebe ndazi ko ukunda imikeme ntuvuze ko ushonje hagati yaje nawe wone ndagomba gutangura kurya bavuga ati toujours la femme Hakuna ga Faransa niyize nkigiri muri primaire. Kirisubirangwa. Toujours la femme. Kuvuga d'abord la femme. Jondi. Kiri nawe. Shibanye nini. Kweli oya. Nani bagiye. Ça c'est quoi? Jema. Mu Gifaransa c'était maïs. C'est du maïs. Non. Nabdari maïs chéri. Umve wize. Ni crocodile. Crocodile. Ego urakagugu bebe ngo ni crocodile. Crocodile ni nani hijayo mu mazi? Shiri ndakajuju. Oya bebe nimba uri akajuju naje no chamba ikijuju kinini ya cyane gozo. Sivyo? Shikura bisesa. Okay. Bebe shakundirimba kakaririmba ukunda kuririmba. Shiri abantu babirimba bagaba. Bebe today uno musini wewe sivyo? Nzokurimbira cyo mu gitanda. Shiri birani uzonzimbira he? Oya nshaka keyo ngamuzuwa. Isi yose imenye ko mfite umukobwa mwiza aruta abandi bakobwa bose muri kano gacimbira. Tagute rero. Bebe ndimba yose uyumvamwo y'urukundo yonga mu Burundi. Shiri, etse ko ndijya ndirimbire rero ndagitanga. Oh ya bebe no bebe ndashavuye na jewe. Mama shiri. Sifuri kandi tuye. Ndavuga ko bebe.